sinn de Cédric Feiereisen an ech si Besëtzer, net Besëtzer, ech sinn Admin vu Videogames.lu a mir probéieren am Fong mat där Plattform e bëssen esou d'Gamer zu Lëtzebuerg zesummen ze bréngen. Dat hei ass de Gaming Café. De Gaming Café, do geet am Fong do drëm, dass een zesumme kënnt, matenee spillt, mateneen ësst, mateneen drénkt an einfach mateneen e bëssen chillt. Well natierlech mengen ganz vill Leit, dass d'Gamer net giffen iergendwéi mateneen kommunizéieren, dass dat eppes Asoziales wär, mee dat ass absolut net de Fall a genau dat beweise mer am Fong mat dësem Event, well et ass ëmmer, et sinn ëmmer erëm vill Leit hei, dat maache mer eemol pro Mount an et ass ëmmer erëm en Erfolleg. Dat maache mer elo säit Februar 2014. Do hu mer och een oder zwee Méint ausfale gelooss, mee grondsätzlech hu mer dat awer all Mount gemaach. An jo, do hu vill Leit sech ëmmer getraff. Dat war gutt. Maja, op videogames.lu kann een am Fong dohinner goen, dann huet een eng Kéier d'News, huet een, et huet een e Forum, et huet een all méiglech Saachen am Fong do, déi mat Gaming ze dinn huet. Mir schreiwen Artikelen, mir maachen Ëmfroen, mir maachen, mir froen d'Leit wat se wëllen, mir organiséieren Turnéieren, mir hunn eng Liga mat mat League of Legends wou mer maachen, mir hunn all méiglech Saachen déi am Fong mat Videospiller ze dinn hunn an dat ass am Fong eisen Haaptfokus, dass mer einfach eppes fir d'Gamer bidden an dat gratis. Maja, Videogames.lu fënnt een am Fong op videogames.lu, wéi et sech scho seet. Da fënnt een et op Twitter ënner videogames.lu, op Youtube hu mer Videoen déi mer posten, mir hunn do eng Sendung déi reegelméisseg gepost gëtt iwwer Videospiller mat News a mat anere Saachen. Dat ass och Videogames.lu. Dann och nach Facebook, Videogames.lu. Mir sinn am Fong do iwwerall vertrieden, muss ee just eben do sichen no Videogames.lu ouni Punkt an dann fënnt een eis direkt do. An ansonsten hei war hei war dat Event hei, dat do fënnt een am Fong, dat ass eemol am Mount wéi gesot, dat ass, dat wiesselt ëmmer mam Datum, mee normalerweis ass et ebe samsdes owes an dat ass vu 7 Auer un, dat geet bis 3 Auer owes an jo voilà, dat war's.